This conference will now be recorded. Okay, everybody. Thank you, everyone. Good afternoon to you. I am Eleanor. I am from WatchGuard Technologies. I am the marketing manager taking care of Southeast Asia here at WatchGuard. Very quickly, I want to go through with you for a few housekeeping items while we are waiting for other to join in, right? So if you can see, there are a few ways for you to interact with us though we are in a virtual session, but that doesn't mean we are stopping you to interact with us. Whenever you have any questions and you feel like saying something, please unmute yourself. All right. Secondly, if you are comfortable to show yourselves via the camera, you can also do so. We are not stopping you to show yourselves at the camera because it's much more easier to interact. It's just that we are trying to move away from bandwidth issue. Hence, we are not using the camera. But if you are not facing any internet connections, please do so. Yeah, and then there is also the chat box that you can put in to put your questions if you are shy, talking, and unmuting yourself. The chat box is here. And lastly, you can speak in mere language if you have any questions or clarifications. Andromeda team is here to translate for us if you have some clarifications. Okay, so my team is also here. We also have Fong here, is a technical guy. So whenever you feel like asking anything, please do so. Without further ado, I would like to pass the floor to our WatchGuard PM, Budisak from Andromeda. Take it away, Okay, Budisak. okay, thanks you Eleanor បាទសួស្តីបងទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងឥឡូវនេះខាងខ្ញុំសូមចាប់ផ្ដើម webinar របស់យើងបាទអញ្ចឹងសូមសួរបងទាំងអស់គ្នាស្ដាប់ខាងខ្ញុំបានច្បាស់ទេបងសួស្តីអូខេបាទអរគុណច្រើនបងបាទអញ្ចឹងជាដំបូងខ្ញុំសូមអរគុណដល់បងដែលជាអតិថិជនទាំងអស់គ្នាដែលបានចំណាយពេលវេលាចូលរួម webinar ដែលខាងក្រុមហ៊ុន Andromeda បានបង្កើតក្នុងគោលបំណងដើម្បីចែករំលែកជាចំណេះដឹងនិងបទពិសោធន៍ដែលទាក់ទងទៅនឹងផលិតផល Panda Endpoint Security ហ៎បងដែលជាផលិតផលមួយដែលផ្ដោតទៅលើ Endpoint ហើយនិង EDR Solution របស់ក្រុមហ៊ុន WatchGuard បាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទក៏សូមណែនាំសមាជិកដូចជា Eleanor ដែលគាត់បាន speak មុនហ្នឹងគឺគាត់ជា Regional Marketing Manager ប្រចាំក្រុមហ៊ុន WatchGuard ហើយនិងMr. Fong គាត់ជា Regional Consultant មកពីក្រុមហ៊ុន WatchGuard ប្រចាំនៅ Southeast Asia បាទហើយខ្ញុំបាទវុฒิស័កជា Product Manager ប្រចាំក្រុមហ៊ុន Andromeda ប្រចាំក្រុមហ៊ុន Andromeda ហើយ team ខ្ញុំ Mr. Da គាត់ជា Pre-sale Product Manager ប្រចាំនៅក្រុមហ៊ុន Andromeda ដូចគ្នាហើយជាចុងក្រោយគឺteam ខ្ញុំម្នាក់ទៀតវលៈគាត់ជា Channel Marketing Manager ប្រចាំនៅក្រុមហ៊ុន Andromeda បាទហើយថ្ងៃនេះ agenda ដែលពួកខ្ញុំនឹងលើកយកមកបង្ហាញគឺមានដូចជាទី1 why endpoint security ដែល present ដោយ team ខ្ញុំ Mr. Da ហើយបន្តមកទៀតគឺ WatchGuard Endpoint Security ដោយ Mr. Da និង optional module ហើយនិង Endpoint Security Best Offering ដែល present ដោយ Mr. Da ដូចគ្នាហើយយើងក៏មានជា case study មួយចំនួនដែលនឹងធ្វើការ present ដោយ Mr. Fong ដែលនៅខាង WatchGuard បាទហើយបន្តមកយើងក៏មានជា Q&A session ហើយក៏យើងក៏មានជាសម្រាប់ខាងអតិថិជនដែលមានជាសំណួរសួរទៅខាងពួកខ្ញុំអញ្ចឹងណាបងបាទហើយក៏មានជាការបង្ហាញនៅ promotion ខ្លះៗដែលខាងពួកខ្ញុំកំពុងតែធ្វើបច្ចុប្បន្ន
ហើយជាចុងក្រោយគឺយើងនឹងមានជា lucky draw season បាទនៅចុងកម្មវិធីបាទអញ្ចឹងបើសិនជាការធ្វើបទបង្ហាញរបស់ពួកខ្ញុំមានការខ្វះខាតឬមួយក៏មានការល្អិតល្អួលដែលបណ្ដាលមកពីអ៊ីនធឺណិតក៏សូមអធិស្ឋានដោយសារតែបច្ចុប្បន្ននេះខាងពួកខ្ញុំកំពុងធ្វើការនៅផ្ទះអញ្ចឹងហើយទៅវាមានភាពល្អិតល្អួលបន្តិចតួចទៅលើអ៊ីនធឺណិតconnection បាទអញ្ចឹងបន្តមកទៀតដាគាត់នឹងធ្វើបទបង្ហាញតាក់ទងទៅនឹង agenda ទី1បាទដែលទៅលើ why endpoint security Okay Eleanor you can pass to Da Thank you, Butisak, for that. Okay, Danny, you are the presenter rises with you. You may start anytime. Okay, thank you Eleanor and Mr. Botichak សួស្តីបងអរគ្នាម្ដងទៀតខ្ញុំដានីគឺ Preset Engineering នៅ Andromeda អញ្ចឹងណាបងមុនពេលដែលខ្ញុំចាប់ដើមខ្ញុំសូមធ្វើការភ័យទោសដែរបើសិនជាមានការរអាក់រអួលដូចជាចំណុចកន្លែងណាមួយដែលខ្ញុំធ្វើការ explain ទៅអត់ច្បាស់លាស់អញ្ចឹងបងអាចឆាតបញ្ជាក់ជាមួយខាងខ្ញុំក៏ដូចជា enable voice ដើម្បីសួរសំណួរផ្សេងៗណាបងដោយសារតែបច្ចុប្បន្នគឺយើងមានខាង voice chat engineer ដែលគាត់ជួយ support ខ្ញុំពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសំណួរទាំងអស់ហ្នឹងដែរអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអរគុណច្រើនដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរខ្ញុំចាប់ផ្ដើមធ្វើការ present តែម្ដងទៅអញ្ចឹងណាអូខេ agenda ទី1ខ្ញុំនឹងនិយាយអំពីហេតុអីបានយើងត្រូវការ endpoint security ទៅលើចំណុចហ្នឹងគឺខ្ញុំលើកឡើងចំណុចពីរសំខាន់ទី1ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង cyber security landscape ទី2តាក់ទងទៅនឹង cyber security ហើយនិង dynamic អញ្ចឹងណាទៅ detail ទៅលើ cyber security landscape ដោយសារតែខ្ញុំឃើញកត្តាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការ complexity ទៅលើទាំងផ្នែក technical ហើយនិង business side ក្នុងការ work together អញ្ចឹងណាហើយកត្តាសំខាន់មួយទៀតគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការ increase ទៅលើ street landscape ហើយនិងលក្ខណៈថា sophisticated street ដែលមានលក្ខណៈស្មុគស្មាញក្នុងការ prevent ហ្នឹងវាមានការ increase អញ្ចឹងវាក៏ជាកត្តាដែលយើងត្រូវការ endpoint security solution ដែរណាហើយមួយទៀតចំពោះ customer ដែលគាត់មានលក្ខណៈ complex IT environment ដូច situation ខ្លះគាត់មាន bring your own device ហើយដូចកត្តាបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគឺយើងមាន many device ជាច្រើនដែលគាត់ធ្វើការ work remote ពីផ្ទះទៅអញ្ចឹងណាហើយនឹងកត្តាការផ្លាស់ប្ដូរទៅលើការប្រើប្រាស់ system នៅក្នុង cloud environment ហើយចំណុចមួយទៀតពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការ complicate ទៅលើការគ្រប់គ្រងដោយសារតែយើងមាន many solution many vendor នៅក្នុង involve នៅក្នុង environment តែមួយអញ្ចឹងណាហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកត្តាដែលយើងត្រូវការ advanced endpoint security ដើម្បីជួយ fulfill security gap របស់យើងហើយដែលយើងត្រូវការ solution មួយដែល automation អញ្ចឹងគឺដោយសារតែបច្ចុប្បន្នគឺយើងជួបប្រទះទៅនឹងគេហៅថា professional cyber security គឺនៅមានកម្រិតអញ្ចឹងណាបងអូខេចំណុចទី2គឺខ្ញុំចូលទៅលើ threat dynamic អូខេសុំទោសខ្ញុំចង់ show ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង history នៃការ attack បន្តិចសិនមុននឹងចូលទៅ threat dynamic ដើមឡើយនៅឆ្នាំ1990យើងចាប់ផ្ដើមមានតែ virus sample ទេអញ្ចឹងណាហើយចាប់ផ្ដើម2004មកបានយើងចាប់ផ្ដើមមានកត្តា spyware ក៏ដូចជា botnet ហើយនិង trojan ដែល hacker គាត់ប្រើប្រាស់ attack ទៅលើ backdoor អញ្ចឹងទៅហើយបានក្នុងឆ្នាំ2016បានយើងចាប់ផ្ដើមមាន zero day exploit បានន័យថាចាប់2016មកគឺក្រុម hacker គាត់លេង target ទៅលើ exploit ធម្មតាដែលថាបើសិនជាយើងនិយាយពី exploit គឺបានន័យថាគឺជាការ attack ដែលគាត់ធ្វើការវាយប្រហារទៅលើ application ឬមួយក៏ system ដែលមានចន្លោះប្រហោងឬក៏ចន្លោះខ្វះខាតចឹងណាប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងនិយាយពី zero day exploit បានន័យថាក្រុម hacker ហ្នឹងគាត់ព្យាយាមរកចន្លោះប្រហោងដែលខាង developer ខាង owner product owner ខ្ញុំឧទាហរណ៍ថា Microsoft គាត់ found ថាអូខេមាន
បញ្ហានៅលើ Windows របស់គាត់អញ្ចឹងគាត់ provide ជា patch update ទៅកាន់ software Windows របស់គាត់អានឹងយើងអាចខលថាជា exploit បានន័យថាខាង product owner ហ្នឹងគាត់ស្វែងរកខ្លួនគាត់ហើយអញ្ចឹងបើសិនជាអតិថិជនណាដែលគាត់អត់ធ្វើការ upgrade ទេអញ្ចឹងក្រុម hacker ដែលគាត់ attack ទៅលើ exploit ហ្នឹងគឺគាត់អាច take advantage ទៅលើនឹងបានប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងនិយាយពី zero day exploit បានន័យថា even product owner ក៏គាត់អត់ទាន់រកបញ្ហាហ្នឹងឃើញដែរប៉ុន្តែ hacker គាត់អាចរកឃើញអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងគាត់ព្យាយាម attack ទៅលើស្ថាប័នរបស់អតិថិជនហ្នឹងអញ្ចឹងណាហើយសម្រាប់ថ្មីនេះក្នុងឆ្នាំ2020គឺជាលក្ខណៈគេហៅថា new attack ដែលយើងអាចនិយាយថា lateral threat movement បានន័យថា attacker គាត់ប្រើប្រាស់គេហៅថា social network ក្នុងការ attack ទៅលើ end user នីមួយៗអញ្ចឹងទៅអូខេយើង move ទៅ slide បន្ទាប់ទៅលើ threat dynamic ទៅលើ threat dynamic ខ្ញុំចង់លើកឡើងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងចំណុចមួយចំនួនដូចជាកត្តា ransomware វាគឺជាប្រភេទ attack ដែលបានន័យថា hacker ហ្នឹងគាត់អាចរកចំណូលបានខ្ពស់ហើយក៏មានការស្មុគស្មាញក្នុងការ prevent ទៅលើ network របស់យើងបានន័យថាយើងអត់អាច rely ទៅលើ security parameter នៅលើ gateway របស់យើង only ទេគឺតម្រូវឲ្យយើងត្រូវការ endpoint security ហ្នឹងដើម្បីទៅ fulfill attack surface ទៅផ្នែក endpoint device ដោយសារបច្ចុប្បន្នគឺ endpoint គឺជាលក្ខណៈថា target attack ដែលមានភាគរយខ្ពស់មែនទែនបើតាមខ្ញុំចាំមិនខុសទេខ្ទង់ around 20% ជាងទៅលើការ attack ណាហើយទៅលើ customer ដែលគាត់ត្រូវការពាក់ព័ន្ធទៅនឹងតម្រូវការ compliance ក៏យើងអាចសិក្សា endpoint security ដែរអញ្ចឹងណាចំពោះបងដែលគាត់មាន IT environment លក្ខណៈទាំង conflict ដូចជាគាត់មានជា mobile user គាត់មានជាលក្ខណៈ cloud ដូចដែលខ្ញុំបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងហើយ bring up device អីទៀតហ្នឹងគឺលក្ខណៈមានដែលយើងអាចនិយាយថាជា environment ដែលរៀង complexity អញ្ចឹងគឺជាប្រភេទដែល environment ដែល hacker គាត់ target ក្នុងការ attack អញ្ចឹងហើយដោយសារតែកត្តាសំខាន់មួយទៀតដោយសារតែCOVID pandemic អញ្ចឹងទេ user ទាំងអស់គឺត្រូវ work from home ហើយយើងដើម្បីឲ្យ user ទាំងអស់គាត់ security យើងតម្រូវឲ្យមាន VPN mobile VPN ហើយនិង endpoint security ហ្នឹងដើម្បី secure គាត់ even គាត់អត់ work ពីក្នុង corporate network របស់យើងក៏ដោយអញ្ចឹងណាអូខេខ្ញុំ move ទៅ slide បន្ទាប់នេះគឺជាបញ្ហាដែលទៅលើ existing software ឬក៏ customer ដែលគាត់អាច upgrade solution របស់គាត់ទៅកាន់ advanced security បានណាបានន័យថាចំពោះបងដែលគាត់កំពុងតែប្រើ traditional endpoint security product អញ្ចឹងបើសិនជាគាត់ looking for advanced solution អញ្ចឹងគាត់អាចទៅជាមួយនឹង Panda security endpoint security របស់យើងបានដោយសារតែ Panda endpoint security របស់យើងគឺយើងគឺជា next generation endpoint ហើយយើងប្រើប្រាស់គេហៅថា native cloud platform អញ្ចឹងយើងអត់ចាំបាច់ត្រូវការ customer គាត់អត់ចាំបាច់ implement ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង infrastructure take time ក្នុងការ implement ហើយ take more cost ហើយពិបាកក្នុងការ maintenance ទេអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ទៅជាមួយនឹង cloud solution បានន័យថា everything គឺយើង done by vendor ហើយ reduce total cost របស់គាត់ទៀតបន្តមកទៀតយើង provide ជា single dashboard សម្រាប់គាត់ក្នុងការធ្វើការ manage ក៏ដូចជា configure policy មួយចំនួនអញ្ចឹងណាហើយចំណុចសំខាន់មួយទៀតគឺយើងអាចធ្វើការ prevent ក៏ដូចជា detect ទាំង known ហើយនិង unknown malware ក៏ដូចជា zero day exploit ផងដែរអញ្ចឹងណាបាទអូខេហើយបន្តមកទៀតចំពោះ customer ដែលគាត់បច្ចុប្បន្នគាត់មាន experience ជាមួយនឹង analysis ទៅលើ event បានន័យថា traditional endpoint របស់គាត់អត់ provide ជាលក្ខណៈ detail compliance audit បានន័យថានៅពេលដែលមាន issue កើតឡើងមកវាអត់ show ជា detail log បានន័យថា show root cause ឬមួយក៏បញ្ហាហ្នឹងវាកើតឡើងពីណាអញ្ចឹងចំពោះ Panda របស់យើងគឺយើង provide ជា simple event log បានន័យថានៅពេលដែលមាន malware activity ណាមួយនៅលើ endpoint device កើតឡើងអញ្ចឹងនៅក្នុង log របស់យើងនឹង show ប្រាប់ថាអូខេនៅម៉ោងប៉ុណ្ណេះគឺយើងមានsecurity malware activity កើតឡើងហើយកើតឡើងនៅលើ computer ប្រមាណដែរហើយពេលវេលាប្រហែលអញ្ចឹងទៅនៅពេលដែលបង click ទៅលើ event ហ្នឹង
គឺវានឹង show patch ដែលអា script ហ្នឹងវា run បន្តមកទៀតវានឹងប្រាប់ថាអូខេmalware activity ហ្នឹងបាន access ទៅ data របស់ endpoint device អត់ហើយវាមាន communication ទៅលើoutside network បានន័យថាទៅកាន់ attacker អត់ចឹងណាពេលខ្លះ malware អាចមាននៅក្នុង PC របស់ endpoint device ប៉ុន្តែគឺយើងគឺ Panda របស់យើងគឺ block យើងអត់ឲ្យវាធ្វើការ communication ជាមួយនឹងattacker បានទេចឹងណាអូខេចំណុចមួយសំខាន់ទៀតគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹង traditional endpoint security ភាគច្រើនគាត់ alert ឲ្យ admin ធ្វើការ consider ថាគួរ block ឬក៏ low ប៉ុន្តែពាក់ព័ន្ធទៅនឹង Panda security solution របស់យើងបានន័យថា concept របស់យើងគឺយើងចង់ provide លក្ខណៈ simplicity សម្រាប់អតិថិជនបានន័យថាយើងលក្ខណៈប្រើដែលយើងអាចខលថា humanless ណាបានន័យថា everything គឺយើង automation យើងមាន big data តែយើងបូកជាមួយ machine learning របស់យើងដើម្បីធ្វើការ classification ដើម្បី make sure ថាអូខេ traffic ដែលកំពុងតែ run ហ្នឹងគឺជាប្រភេទ codeware មិនមែនជា malware អញ្ចឹងណាហើយមួយទៀតគឺយើងមាន street hunting service ដែលក្នុងនោះគឺមាន Panda security expert គាត់ monitor ទៅលើ codeware ដែល machine learning យើងធ្វើការ identify ថាវាជា codeware ហើយក៏យើងនៅ keep monitor ដែរព្រោះដើម្បីឲ្យយើងធានាថា customer គាត់គឺ safe នៅក្នុងភាគរយ 99.99% អញ្ចឹងណាបងអូខេខ្ញុំមូលទៅ slide បន្ទាប់នឹងនិយាយពី watchguard endpoint security detail នេះគឺជាការសង្ខេបខ្លះៗដែលខ្ញុំលើកឡើងពាក់ព័ន្ធទៅនឹង next generation endpoint security solution របស់យើងដែលយើងមានភាពខុសគ្នាអំពី traditional endpoint security solution ដូចនៅខាងឆ្វេងគឺនិយាយអំពី traditional endpoint security solution គឺភាគច្រើនគឺវា rely ទៅលើគេហៅថា signature based ហើយវា detect mostly ទៅលើ known malware ទេអញ្ចឹងណាហើយភាគច្រើនគឺ alert ប៉ុន្តែអត់ត take any action អីទេ even វា waiting បានន័យថា admin ធ្វើការ consider ដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងអញ្ចឹងពេលខ្លះនៅពេលដែល admin គាត់ខ្វះគេហៅថា knowledge ទៅលើ cyber security solution អញ្ចឹងធ្វើឲ្យ damage នៃការ attack នេះវាមានការកើនឡើងខ្ពស់អញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែចំពោះ next generation endpoint security solution របស់ Panda ដែលយើងឲ្យឈ្មោះថា adaptive defense by Red Hawk ហ្នឹងគឺយើង combine ទាំង traditional technology បូកជាមួយនឹង EDR technology solution បានន័យថាចំណុចសំខាន់ទី1គឺយើងមានគេហៅថា based on behavior intelligence ណាគឺយើងមាន big data បូកជាមួយនឹង machine learning ដើម្បីធ្វើការ classification ក៏ដូចជា prevent ហើយនឹង attack ទៅលើ activity ទាំងអស់ដែល run នៅលើ endpoint device ចំណុចទី2គឺយើងអាច protect ទាំង threat ប្រភេទទាំង known ហើយនិង unknown threat ដែលជាលក្ខណៈ APT អីចឹងណាបងហើយចំណុចទី3គឺយើងអាច manage ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការ monitor ការ log ហើយនឹង category 100% ដែលខ្ញុំបានបញ្ជាក់ថានៅពេលដែល endpoint របស់យើង install agent Panda របស់យើងទៅគឺបានន័យថាយើងអាច manage ព័ត៌មានទាំងអស់ដែល run នៅលើ endpoint device ឧទាហរណ៍ថាអូខេ performance របស់ endpoint device ហ្នឹងគាត់ run នៅសល់ប្រមាណ CPU memory ប្រមាណហើយគាត់មាន running software អីខ្លះអញ្ចឹងគឺយើងអាចមានសមត្ថភាពទៅធ្វើការ detect ដើម្បីចំណុចទី4យើងធ្វើការ prevention detection ហើយនឹងធ្វើការ remediation ហ្នឹងគឺយើងធ្វើការ automation block action ទាំងអស់ហ្នឹងដូចដែលខ្ញុំបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងគឺយើងអត់ចង់ឲ្យ IT admin ហ្នឹងគាត់ involve take any action ច្រើនទៅលើការ menu ទេដោយសារតែយើងចង់ provide ជា simplicity ទៅកាន់អតិថិជនរបស់យើងអញ្ចឹងណាអូខេពាក់ព័ន្ធចំណុចហ្នឹងនៅ session ចុងក្រោយគឺយើងនឹងមាន case study មួយនៅក្នុង industry education ដែលនឹងនិយាយពីចំណុចហ្នឹងចំណុចទី5គឺយើង provide ជា detail forensic information ទៅលើ security audit ដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់បានន័យថានៅពេលដែលមាន malware activity កើតឡើងគឺយើង provide ជាព័ត៌មាន detail ទៅលើ malware ហ្នឹងហើយprovide ជា root cause ថាវាកើតឡើងពីណាអញ្ចឹងធ្វើឲ្យ admin គាត់មានការងាយស្រួលក្នុងការស្វែងយល់ពី root cause ហើយ
prevent វាដាក់កុំឲ្យវាកើតឡើងនៅក្នុង future ទៀតចឹងណាអូខេពាក់ព័ន្ធទៅនឹងចំណុចទី6គឺទៅលើ comprehensive visibility ទៅលើ endpoint activity ហ្នឹងបានន័យថានៅពេលដែល endpoint របស់យើង protect នៅដោយ AD 360របស់យើងគឺ cloud របស់យើងនឹង get all information ដែលមាននៅក្នុង endpoint ឧទាហរណ៍ថា endpoint គាត់មាន install software អីខ្លះនៅក្នុង device របស់គាត់ហើយពីខាងគាត់ run អាជីពមួយផងបង សួស្តីបងតែគាត់ចូលរួមសូមគាត់ជួយ mute សំឡេងតិចទៅ Okay thank you បងអូខេចំណុចទី6ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង comprehensive visibility ហ្នឹងបានន័យថាយើង provide data ព័ត៌មាននៅក្នុង endpoint device គាត់មាន software អីខ្លះហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹង detail performance even network របស់គាត់មានប្រមាណ network ហើយ even គាត់ចាប់ IP អីគឺបានន័យថានៅពេលដែល admin គាត់ធ្វើ inventory គាត់អត់ចាំបាច់ដើរទៅស្រង់តាម endpoint មួយបានន័យថាគាត់គាត់ចូលក្នុង dashboard ហើយគឺ take note គឺ done for everything នៅក្នុងហ្នឹងហើយបើសិនជា customer គាត់ add additional license security patch management បានន័យថានៅពេលដែល software ណាមួយមានគេហៅថា status add or sell ឬមួយក៏ add offline អញ្ចឹងយើងនឹងផ្ដល់ព័ត៌មាននឹងទៅកាន់ admin ដើម្បីឲ្យ admin ធ្វើការ upgrade ឬមួយក៏ software ណាមួយគេហៅថាមានបញ្ហាទៅលើ vulnerability បានន័យថាមានចំណុចខ្សោយដែលត្រូវការ upgrade patch អញ្ចឹងPanda patch management គឺយើងនឹង provide patch security solution ទៅកាន់អតិថិជនដើម្បី provide ជាភាពងាយស្រួលដល់គាត់ក្នុងការ fix issue ទាំងអស់ហ្នឹងកុំឲ្យកើតឡើងនៅក្នុង network របស់គាត់អូខេខ្ញុំទៅ slide បន្តទៀតអូខេនេះជា feature ដែលខ្ញុំ summary នៅក្នុង Panda solution របស់យើងទីមួយគឺយើង combine endpoint protection បូកនឹង EDR solution នៅក្នុង solution របស់យើងហើយយើងប្រើប្រាស់ zero trust model បានន័យថាយើងធ្វើការ classification 100% នៅក្នុង endpoint device ទាំងបានន័យថាការ running នៅក្នុង endpoint device ទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងត្រូវ classification របស់នៅលើវាដើម្បី make sure ថាអូខេវាជាប្រភេទ goldware បានយើង allow ទៅក្នុង network របស់យើងបើសិនជា malware យើងនឹង block ឬមួយក៏ quarantine អញ្ចឹងទៅហើយ solution របស់យើងក៏មាន threat hunting service include threat hunting service ហ្នឹងគឺយើងមាន Panda expert ដែលគាត់ monitor ទៅលើ goldware ទាំងអស់ហ្នឹងដើម្បី prevent វាកុំឲ្យមាន bad action នៅក្នុងពេល future អញ្ចឹងណាហើយយើងក៏អាចធ្វើការ isolate ទៅលើ computer ណាមួយដែលគាត់មានបញ្ហាដើម្បីកុំឲ្យវា infect ទៅលើ user ផ្សេងៗនៅក្នុង network របស់យើងហើយចំពោះ customer ដែលគាត់មាន existing SIM solution អញ្ចឹងគាត់ solution របស់យើងក៏អាច integrate lock ទៅកាន់ existing SIM solution របស់គាត់ដែរអញ្ចឹងណាហើយចំពោះ feature detail នៅ slide ខាងមុខខ្ញុំនឹងមាន show ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង feature ឬក៏ព័ត៌មានដែលយើងអាចផ្ដល់ទៅកាន់ existing SIM solution បានហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹង context based behavior analyze បានន័យថាយើងអាច analyze ទៅដល់ level គេហៅថា application behavior ឧទាហរណ៍ថានៅក្នុង Excel អញ្ចឹងយើងប្រកាសជាមានគេហៅថា signature behavior របស់វាណានៅក្នុង big data ហើយនិង machine learning របស់យើងគឺយើងមាន behavior signature របស់វាអញ្ចឹងបើសិនជា Excel នៅក្នុង user ណាមួយគាត់មានលក្ខណៈ behavior something wrong អញ្ចឹង machine learning យើងនឹង enable ដើម្បី detect ថាអូខេប្រកាសជាមាន script ដែល embedded នៅលើ file ដែល user គាត់ open នឹងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើង enable ទៅ block issue ទាំងអស់ហ្នឹងបានអូខេខ្ញុំទៅ slide បន្ទាប់អូខេ slide បន្ទាប់ខ្ញុំនឹង show ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង key difference
រវាង Panda Endpoint Security Solution របស់យើងជាមួយនឹង additional សំទោសជាមួយនឹង other vendor បានន័យថាខ្ញុំស្រង់ចំណុចសំខាន់មាន4ទី1យើងគឺជា cloud native platform បានន័យថាយើង provide single pane of glass ដើម្បីផ្ដល់ជា dashboard មួយងាយស្រួលក្នុងការអតិថិជនគាត់ធ្វើការ manage ទៅលើ solution របស់គាត់ហើយ Panda របស់យើងគឺយើងប្រើប្រាស់គេហៅថា Zero Trust Service Model គឺយើងអាច prevent ទៅជា detect ហើយនឹង respond ទៅលើទាំង known ហើយនិង unknown malware ដែលព្យាយាម attack មកក្នុង network របស់យើងហើយចំណុចសំខាន់ទី3ហ្នឹងបានន័យថា solution របស់យើងដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ខាងដើមគឺយើង provide ជា simplicity ទៅកាន់ end user របស់យើងបានន័យថាយើងអត់ចង់ឲ្យគាត់ take any action ទេគឺ straightforward easy ក្នុងការ understand ហើយ centralize manage ចឹងណាហើយចំណុចសំខាន់ទី4គឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹង flexibility ហើយនិង extensibility ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងចំណុចហ្នឹងគឺយើងប្រើប្រាស់ single agent តែយើងអាច add additional license ដោយយើងអត់ចាំបាច់ត្រូវការ install agent ម្ដងទៀតឧទាហរណ៍ថាបច្ចុប្បន្ន customer របស់យើងគាត់មាន budget គោលជាមួយតែ endpoint solution only ទេអញ្ចឹងនៅពេលដែល future grow ទៅគាត់ចង់ add on additional license អញ្ចឹងឧមាថាគាត់ add patch management license អញ្ចឹងគាត់គ្រាន់តែ add license នៅក្នុង portal cloud របស់គាត់យើងគាត់អត់ចាំបាច់ take any action នៅលើ endpoint device ទេ everything គឺ manage by centralized agent របស់យើងវានឹង communication ជាមួយ cloud របស់យើងដើម្បី get ព័ត៌មានទាំងអស់ហ្នឹង provide ទៅ cloud ធ្វើការ analyze អូខេយើងចូល detail ទៅលើ cloud platform នេះជា dashboard cloud platform នៅពេលដែល user គាត់ log in ទៅគឺវាមានលក្ខណៈបែបហ្នឹងបានន័យថាកន្លែង computer 40 computer នេះបានន័យថាជាព័ត៌មានដែលចំនួន computer ដែលបានកំពុងតែ protect ដោយ Panda របស់យើងហើយចំពោះចំនួន computer ខាងក្រោមដែល has been recovered ប៉ុន្តែអត់ទាន់បាន protect ដោយ Panda ហ្នឹងគឺវានឹងប្រាប់ថាអូខេនៅក្នុង network របស់យើងបច្ចុប្បន្នគឺមានចំនួន50 computer ដែលអត់ទាន់បាន install Panda របស់យើងទេអញ្ចឹងវា provide ភាពងាយស្រួលក្នុងការvendor ដែលគាត់អត់ចាំបាច់ត្រូវការដើររកឬក៏ check ថាអូខេមាន PC ណាដែលគាត់អត់ទាន់បាន install Panda ទេអញ្ចឹងគាត់គ្រាន់តែ click លើ alert ហ្នឹងគឺគាត់អាចឃើញ user ទាំងអស់ដែលអត់ទាន់បាន install ហើយគាត់អាច click deploy install ពីក្នុង portal នឹងបានអញ្ចឹងណាបងអូខេចំណុចខាងក្រោមនេះពាក់ព័ន្ធទៅនឹង classification ទៅលើការ running កម្មវិធីរបស់យើងអញ្ចឹងយើងនឹងប្រាប់ថាអូខេមានត្រាស់កម្មវិធីប្រមាណភាគរយហើយមាន malware ប្រមាណភាគរយដែល access ចូល manage របស់យើងហើយនៅពេលដែលយើង click ទៅវានឹងប្រាប់ថាអូខេហើយយើងត្រូវបាន block ដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ខាងដើមអញ្ចឹងឯងអូខេ key ទៅលើ cloud platform គឺយើងអត់ចាំបាច់ត្រូវការ install infrastructure ហើយពិបាកក្នុងការ maintenance ហើយ sale cost ហើយនឹង easy ក្នុងការ manage អូខេចំណុចសំខាន់ទី2ទៅលើ Zero Trust Application Service បានន័យថាយើងអាចធ្វើការ classification ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង running process ទាំងអស់ដែលបានតែកំពុង run នៅលើ endpoint អញ្ចឹងយើងធ្វើការ analyze real time ដោយយើងប្រើប្រាស់គេហៅថា Panda សំទោស Panda analysis ធ្វើការ classification រវាង malware suspicious ហើយនឹង goodware អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើង enable malware ហើយនឹង goodware ហ្នឹងយើងនឹង block ហើយ step ក្នុងការធ្វើការ prevent ក៏ដូចជា detect ហ្នឹងគឺយើងមាន4សំខាន់តែយើងប្រើប្រាស់ទាំង local ទាំង cloud ហើយនឹងthreat hunting service នៅ slide បន្ទាប់ខ្ញុំនឹងចូលពាក់ព័ន្ធនឹងចំណុចហ្នឹងអូខេខ្ញុំ move ទៅចំណុចទី3អូខេខ្ញុំចង់ show បន្តិចពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការ prevent accident មុនពេលដែលវា happen ការ prevent គឺយើងធ្វើការនៅលើ3ដំណាក់កាលទី1គឺ pre execution ទី2 execution ហើយទី3គឺ post execution ទៅលើ pre execution បានន័យថានៅក្នុង local signature របស់យើងក៏ដូចជា cloud គឺយើងមានរាប់លានប្រភេទនៃ script ដែលបានកើតឡើងហើយពាក់ព័ន្ធនឹង malware signature គឺយើងមានពី5ទៅ10លានហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការ prevent ហ្នឹងបានន័យថាយើងមាន signature នៅក្នុង local ហើយនឹង cloud ហើយយើងអាច filter URL category បានន័យថា
បានន័យថា admin ហ្នឹងគាត់អាចធ្វើការ block category website ណាមួយដែលគាត់អត់ចង់ឲ្យ user access ឧទាហរណ៍ថា website ណាដែលវាអត់ចាំបាច់សម្រាប់company អញ្ចឹងគឺយើងអាច block ពី endpoint របស់យើងបានហើយក្នុងដំណាក់កាលទី1ហ្នឹងគឺយើងអាចធ្វើការ classification ទៅលើ application បានដែរអញ្ចឹងណាហើយដំណាក់កាលទី2ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង execution គឺយើងមាន 14k ប្រភេទនៃការ attack ដែលយើងមាន so far ហើយក្នុងនោះគឺយើងមានប្រភេទជា run privilege PowerShell admin 26% ហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹង exploit type ប្រភេទគឺមាន 8k ប្រភេទហើយដែលយើងប្រើប្រាស់គេហៅថា context behavior analysis ទៅក្នុងដែលយើង scan dip ទៅក្នុង memory ដែលយើងប្រើប្រាស់ feature ដែលយើង call anti exploit ហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹង threat and investigation service នេះគឺយើងមាន Panda cyber security expert ដែលគាត់ធ្វើការ monitor បន្ថែមទៀតនៅលើនឹងអញ្ចឹងណាអូខេពាក់ព័ន្ធទៅនឹង post execution service គឺយើងធ្វើការ investigate ដែលយើង rely ទៅលើ Panda security expert ដែលគាត់ work ជាមួយនឹង big data ហើយនឹង machine learning របស់យើងអូខេចំណុច simplicity គឺយើង provide លក្ខណៈថាយើងអាច prevention detect ក៏ដូចជា response ទៅលើទាំង known ទាំង unknown malware ហើយយើងអាចន័យថានៅពេលដែលយើងអាច protect បានក្នុងកម្រិតមួយដែលខ្ពស់ហើយយើងចំណាយពេលវេលាតិចបានន័យថាធ្វើឲ្យ reduce total cost របស់អតិថិជនហើយយើងអាច block ទាំង zero day malware បានទៀតអញ្ចឹងណាហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការ deploy គឺយើងធ្វើការ deploy fast ដោយសារតែយើងប្រើប្រាស់ cloud native platform អញ្ចឹងទេ everything គឺយើង centralize manage ពី cloud យើងអត់ចាំបាច់ do anything នៅលើ endpoint device ទេដោយសារតែ endpoint គឺយើងគ្រាន់តែ install អញ្ចឹងទៅជាង agent វានឹង work ជាមួយនឹង cloud អញ្ចឹងណាអូខេពាក់ព័ន្ធទៅនឹងចំណុច visibility ដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងគឺយើងអាច centralize visibility ទៅលើ endpoint device performance ក៏ដូចជា software អីមួយចំនួនទៅអូខេចំណុច key difference ទី4គឺទៅលើភាពបត់បែនហើយនឹងយើងការ add on additional feature បានអញ្ចឹងណាអូខេបើសិនជា customer ដែលគាត់អត់ទាន់មានគេហៅថា email protection server អញ្ចឹងគាត់កំពុងតែត្រូវការ endpoint security ហើយអញ្ចឹងគាត់អាច add Panda email security protection នៅក្នុងនឹងបានដែរអញ្ចឹងណាហើយទៅលើ feature ដែលមាន support exchange email protection ហ្នឹងគឺយើង call Panda adaptive barrier hook ហើយដោយក្នុង Panda adaptive barrier hook ហ្នឹងគឺដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងគឺយើងប្រើ zero trust application ហើយនឹងយើងមាន include ទាំង threat hunting service នៅក្នុងនោះដែរអញ្ចឹងណាហើយចំណុចទី3ចំពោះអតិថិជនដែលគាត់ looking for advanced reporting tool ហើយឬមួយក៏អតិថិជនដែលគាត់ចង់ integrate ជាមួយនឹង system SIM solution របស់គាត់អញ្ចឹងយើងអាច provide license ដើម្បីឲ្យគាត់ integrate ជាមួយ system ដែរអញ្ចឹងអូខេចំណុចមួយទៀត Panda security របស់យើងគឺយើងមាន solution ដែលអាច centralize manage device ទាំងអស់មិនថាគាត់ run Panda solution ឬក៏vendor ផ្សេងទេអញ្ចឹងយើងមាន security management ដែលយើងអាចធ្វើការគ្រប់គ្រង solution ទាំងអស់ហ្នឹងបានដែរអញ្ចឹងអូខេខ្ញុំទៅ slide បន្ទាប់អូខេ slide បន្ទាប់នេះគឺជា industry ដែលទទួលស្គាល់ពីគុណភាពរបស់ endpoint security solution របស់យើងគឺយើងមាន information security evolution award ហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹង high classification ទៅលើ national security framework ក៏យើង certify ហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹង IT security product គឺយើង qualify ជាមួយនឹង National Cryptology Center ហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹង word មួយចំនួនទៀតដូច AV comparative នេះគឺយើងទទួលបាន certification ថាយើងអាច support 99.99% ទៅលើការ prevent antivirus ហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹង anti malware គឺយើងទទួលបាន certification ប្រភេទ gold ហើយនៅលើ Gartner per Insight គឺយើងនៅក្នុងឆ្នាំ2019គឺយើងទទួលបាន customer choice ដែរអញ្ចឹងណាហើយបើយើងនិយាយពី NNS Lab គឺយើងទទួលបានការ recommend ដែរអញ្ចឹងបងហើយមួយទៀតចំពោះបើនៅក្នុងគេហៅថា
ទីផ្សារ Europe គឺ Panda គឺយើងគឺជាគេហៅថាពេញនិយម Endpoint Security ដែលleader នៅក្នុងទីផ្សារ Europe ហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹង Asia គឺពួកខ្ញុំទៅនាំចូលមកអញ្ចឹងណាអូខេនេះគឺជា feedback របស់អតិថិជនរបស់យើងគឺពីបទពិសោធន៍របស់គាត់បានន័យថាគាត់អត់ទាន់បានព័ត៌មានដែលថា vendor ណាអាច protect បាន 100% ទេប៉ុន្តែពី experience របស់គាត់គឺ Panda របស់យើង close មែនតើដោយសារតែយើងអាច protect បានរហូតដល់ទៅ 99.99% ហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹង EDR solution របស់យើងគឺយើងទទួលបានចំណាត់ថ្នាក់លេខ 2 អូខេខ្ញុំទៅស្លាយបន្ទាប់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង proposal ប្រភេទ license ភាពខុសគ្នារវាង Panda Adaptive ហើយនិង Adaptive by Red Hat ការ protection ហើយនិងការ prevent ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង zero day malware ដូចជា zero day exploit គឺយើងអាច protect ក៏ដូចជា prevent ដូចគ្នាប៉ុន្តែយើងមានភាពខុសគ្នាគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងAD by Red Hat គឺវា support ទៅលើ Android ហើយ AD ទៅទេគឺវា support ទៅលើតែ Windows Mac OS Linux ទេអញ្ចឹងណាហើយមួយទៀតពាក់ព័ន្ធទៅនឹង Exchange Server Protection គឺយើង support only AD by Red Hat ដែរអញ្ចឹងណាគឺបើសិនជា customer គាត់អត់ទាន់មាន email protection system ទេអញ្ចឹងគាត់អាច go ជាមួយនឹង AD by Red Hat បានអូខេចំពោះ customer ដែលគាត់លក្ខណៈ SMB ហើយគាត់អត់ទាន់មានបាត់ចិត្តឬមួយក៏គាត់understand ថាអូខេ network របស់គាត់អត់ទាន់មាន target attack ទេយើងគាត់អាចទៅត្រឹម Panda Endpoint Protection បានអញ្ចឹងគាត់អាច go ជាមួយគេហៅថា medium feature មួយណាតែវាអត់មាន detail ដូច Adaptive Defense ទេអញ្ចឹងគឺវាអាច centralize manage ទៅលើ endpoint ទាំងអស់ទាំងក្នុងហើយនឹង outside corporate network ហើយយើងអាច prevent real time traffic ហើយដូចគ្នាដែរដោយសារតែយើង concept ដូចគ្នាគឺយើងប្រើប្រាស់ cloud native អញ្ចឹងក៏អត់ចាំបាច់ត្រូវការមានធ្វើការ maintenance hardware ក៏ដូចជា software ទេហើយយើងប្រើប្រាស់ agent ដូចគ្នាទៅលើការ communication ជាមួយ cloud solution របស់យើងអូខេនេះជាការ comparison រវាង Panda Endpoint Protection ហើយនិង Endpoint Protection Plus មានលក្ខណៈខុសគ្នា3ធំទី1 Endpoint Protection Plus គឺយើងមាន anti spam ហើយនិង content filtering សម្រាប់ Exchange server ហើយយើងក៏អាចធ្វើការ block filter ទៅលើ category website ដូចជា malware ហើយនិង phishing អានេះថា website ហើយនឹងពាក់ព័ន្ធទៅនឹង web browsing ហ្នឹងគឺយើងអាច block category web ឧទាហរណ៍ថាwebsite ណាដែលវាចាំបាច់ទៅលើ business របស់យើងណាឧទាហរណ៍ថា search job ឧទាហរណ៍ថា porn ឬក៏ category មួយចំនួនដែលវា infect ទៅលើ network ឬមួយក៏ consume internet bandwidth របស់យើងអញ្ចឹង admin ក៏អាច block នៅលើនឹងបានអូខេ next slide គឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹង optional module optional module គឺយើងមាន Panda Patch Management ដូចខ្ញុំបានលើកឡើងខាងដើមដែរ Panda Patch Management បានន័យថាយើងអាច access ហើយនឹង monitor ដូចជា priority stop និង application vulnerability បានន័យថានៅពេលដែលapplication ដែល user កំពុងតែដែលមានគេហៅថាកត្តាព័ត៌មានវាជា application តែ EOL ឬមួយក៏ EOS អញ្ចឹងព័ត៌មានទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងនឹង collect ដោយ Panda Patch Management ហើយវានឹង provide patch ដើម្បីឲ្យ end user ហ្នឹងគាត់ធ្វើការ upgrade ឬក៏ IT admin ហ្នឹងគាត់ធ្វើការ click download ដើម្បី automatic upgrade សម្រាប់ endpoint device អញ្ចឹងណាអូខេពាក់ព័ន្ធចំណុចហ្នឹងយើងនឹង show នៅក្នុង live demo បន្ថែមទៀតដែរពាក់ព័ន្ធទៅនឹង advanced reporting tool សម្រាប់ Gartner real time fix ហើយក៏ដូចជា report ប៉ុន្តែពាក់ព័ន្ធទៅនឹង license ហ្នឹងគឺយើងវា support ជាមួយនឹង AD by Red Hat ដែលយើងអាច add on additional license ហ្នឹងបានអូខេមួយទៀតក៏មានគេហៅថា full encryption license ដែលយើង work ជាមួយនឹង Windows BitLocker ដែលយើងអាចធ្វើការ encrypt full disk នៅលើ endpoint device នៅពេលដែល
មានការបាត់បង់ណាមួយដើម្បីធ្វើការ prevent ទៅលើការ access to authorized information នៅលើ endpoint device ពាក់ព័ន្ធនឹង control វាស្តៀងទៅនឹង full disk encryption ដែរបានន័យថានៅពេលដែលយើងធ្វើការបាត់បង់ device admin គាត់អាចធ្វើការ unstructure បានន័យថាធ្វើឲ្យ device ហ្នឹងគឺអាច read write បានអូខេនៅ slide ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង SIM feeder សម្រាប់អតិថិជនដែលគាត់មាន existing security incident and event management អញ្ចឹងគាត់ចង់ integrate ជាមួយ existing SIM របស់គាត់Panda របស់យើងគឺយើងអាចផ្ដល់ព័ត៌មានដូចជា security incident ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង unknown process ហើយនឹងការ access ទៅកាន់ Microsoft Office file ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងព័ត៌មាន bandwidth ដែល client គាត់ប្រើប្រាស់ហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងចន្លោះខ្វះខាតរបស់ software ហើយនឹង computer operating system information អញ្ចឹងយើង provide ព័ត៌មានទាំងអស់ហ្នឹងទៅកាន់ existing SIM solution សម្រាប់គាត់ធ្វើការ identify បានអូខេចំណុចបន្ទាប់ខ្ញុំនឹងចូលពាក់ព័ន្ធទៅនឹង endpoint security based offering ទៅលើ endpoint security based យើងមាន different SKU ដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់គឺយើងមាន Panda Adaptive ដែលយើងនៅក្នុងគឺយើងមាន EDR solution ដែលយើង run គេហៅថា zero trust service model ហើយនឹង threat hunting service include ហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹង license នឹងដែរយើងអាច add additional optional module ដូចជា patch management ដូចជា full disk encryption ហើយនឹង advanced reporting tool ហើយនឹង SIM filter ក៏ដូចជា data control ផងដែរAD 360គឺដូចគ្នាគឺយើងអាច add on បានដូចគ្នាហើយសម្រាប់ Panda endpoint protection ហើយនិង endpoint protection plus គឺវាមានលក្ខណៈខុសគ្នារវាងដែលថា web filtering ហើយនិង exchange protection ដែល endpoint protection plus វា support ពីលើ endpoint protection អញ្ចឹងណាហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹង optional module គឺវាអាច add on Panda patch management ក៏ដូចជា full disk encryption license ដូចគ្នាសម្រាប់អតិថិជនដែលគាត់បានន័យថាគាត់ go ជាមួយនឹង solution ទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងមាន platform មួយគេហៅថា After platform តែយើង provide ជា single management ទៅលើ solution endpoint របស់យើងទាំងអស់ដើម្បី provide ជា real time communication ហើយនឹង easy ក្នុងការ manage ទៅកាន់អតិថិជនយើងដែរអញ្ចឹងអូខេពាក់ព័ន្ធទៅនឹង partner center នេះគឺសម្រាប់ partner ដែលគាត់ easy ក្នុងការ manage ទៅលើអតិថិជនរបស់គាត់អញ្ចឹងខ្ញុំនឹង skip ហើយចំណុចមួយទៀតគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹង additional product ដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងគឺយើងមាន email security ហើយ system management ហើយនឹង DNS voice call នេះគឺសម្រាប់ mobile user ដែលគាត់ work from home អញ្ចឹងដើម្បីធ្វើការ protect ទៅលើ level DNS អញ្ចឹងយើងមាន solution DNS voice call ដើម្បីធ្វើការ protect ទៅលើ phishing attack ផ្សេងៗអូខេនេះជា bundle complete solution ដែលយើងធ្វើការ protect mobile user ដែលយើងអាច protect ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកត្តា malware កត្តា ransomware ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង phishing attack ហើយនឹង credential theft ដោយសារតែយើងមានគេហៅថា endpoint security សម្រាប់ prevention endpoint ហើយ DNS voice call របស់យើងគឺសម្រាប់ protect level DNS ហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការការពារនៅពេលដែល user គាត់បាត់បង់ credential password របស់គាត់អញ្ចឹងនៅពេលដែល hacker គាត់ប្រើប្រាស់ username password ទៅអញ្ចឹងវានឹងទាមទារcode មួយទៀតនៅលើ multi-factor authentication របស់យើងដែលយើងឲ្យឈ្មោះថា Endpoint អញ្ចឹងsolution ទាំងអស់នឹងបញ្ចូលគ្នាយើងអាច prevent mobile user access ពីការ attack ផ្សេងៗបានអញ្ចឹងណាអូខេបងមានជាសំណួរឬក៏កន្លែងណាមួយដែលចង់ឲ្យខ្ញុំ clarify បន្ថែមទេបងHi, regarding a case study. Okay, but let me check with customer if they have any question first. Okay, can. Okay, look, the customer don't have any question right now, so I'm
transfer the session to you, Phong. Please, your action. Hi, Eleanor. Yes. So the case studies moving on will be taken over by Pong, right? So the slide is with you, right? Yes. Yeah, okay. Okay. Pong, when you're ready. Thank you, Danny. Hi, good evening, everyone. My name is Song here. So I'm a technical FC in the Southeast Asia. So I will go to you on some case study which is currently have been deployed in Southeast Asia, especially in Malaysia, because I'm based in Malaysia. Okay, first case study I want to share with you guys is called it's the user using Panda Additive Defense 360. Okay, this is EDR solution. The customer actually is a hospital, and then this government hospital. Country is Malaysia, and then the solution they use is a Panda Additive Defense 360, shortcut called AD360. They bought 3,000 license. So on this customer challenge is using Sophos, and Sophos now no longer support Windows XP Server Pack 2 and Windows 7 require additional charge on support contract. So it currently the customer have around 1,000 unique computers still running on Windows XP and Windows 7. So this is message to them is if they still stick to the Sophos, they have the existing Windows XP machine, they can't install any antivirus. The reason why they can't just change the Windows XP because they have still a lot of the medical equipment required run in Windows XP. If they change to other window, they may cause the machine not function. So that's why there are no chance for them to upgrade to other version of Windows. Okay. Second, the solution solution we provide to them is using Panda AD360 because in Panda we are still support Windows XP Server Pack 2, Windows 7 and Windows Server 2008. And then also one more important thing, in the Panda they did not calculate the server license because all the license you purchase for under AD360 you can use this for your Android phone, for your Windows XP machine, Windows 10 machine, or even Windows Server machine. So we did not have any license called server license. So all is equal. So that's why we call equal license. And customer, after customer change to the Panda, what we get have reduced the cost of renewal with EDR solution. Because previously they just purely using Sophos antivirus. Okay, then they can provide the EDR. Then now they change to Panda, we provide the EDR solution for them, and then the cost of renewal is reduced, and then but customer can enjoy more things. Okay, this is the first case study, and about a second case study. Second case study is the customer is car manufacturer. It's Proton. I think if you know the Malaysia, the bigger car manufacturer like Proton, country is Malaysia. So the solution they're using is AD360 plus Panda patch management. License is talking about 5,000 license. Okay. So on this customer charging is customer is all the while is using Sophos Intersect X to protect existing 5,000 computer and server. In January this year, all servers have been encrypted. Sophos unable to detect even after restore the backup. So the problem is they have been compromised by ransomware all the server. So the software unable to detect. And also after restore the backup copy, they also cannot find any suspicious ransomware in the system. So the problem happen like this one. So as the IT management, they will worry actually which part is go wrong, because if something happen, we can't change back. Then we must know why the happening. So that time the IT managers just call us to go in. We install Panda AD360 for them. Then after install, we able to detect the ransomware in the system. So enable provide the forensic info. So the forensic info is very important for the IT security, because why? We need to know
what caused the issue, and then how this issue happened. So we must know the story about it. Then we only can develop the new strategy how to protect us in future. So based on the forensic, this ransomware is caused by one of the Windows critical patch. So and then this critical patch actually they didn't update it on time. So then they give the chances for this ransomware compromise the server. Okay, and then we Panda patch mentioned, we are able to show to customer what is critical patch need to update in a single console screen. So last night they tell me they have a Microsoft patch management system, but they can't use it because why? Because they're short of the IT guy. So it's sometimes when I need to check and update it, maybe overload uh, other devices. So sometimes they are unable to do it on time or monthly basis. Even he told me is for past 6 months, actually, people go to check on the system which patch need to patch. Okay, so the challenge they're facing. So now they after train the Panda patch management, right? We give him this you single screen monitor all the FD mean your antivirus, and also can have to give you information of the patch management, all the patch required. Another question thing why they change from the Microsoft patch management system to the Panda is what? Because in the one server, they're not only purely using Microsoft. If you are using Microsoft patch management system, you only can manage all the Microsoft product only. But if you're in your system, you have running other like Java or Google Chrome in your system. If your Microsoft patch management actually unable to give you the updated info regarding this non-Microsoft product patch. So, but Panda patch is slightly different. We are able to tell you not only Microsoft, we also able to tell you non-Microsoft product patch release. So this is one of key differences you need to looking at on also for the patch management. Yeah. Can I have next slide? Okay, next slide, BDO. So BDO is well known, is the big four accounting firm in the world. So they have an office around 162 countries, I mean everywhere also can see. So they have installed more than 1,000 of the license. So the challenging they fast facing is organizations should be careful becoming prevent be root into a false sense of security. Even you think you have your affair in order, call checking is improper say for this is IT measures. Meaning say yes, they never only trust one single source. They will need to have a very detailed reporting on the security pillar. So what he's doing is they decide to change it to Panda Identity Defense 360, and because Panda Defense Identity 360 able provide the automated prevention, detection, and containment and respond against by cyber attack. So this is a thing he can do. And additional, in our evaluation of Panda patch, right, they're able to identify where we thought have been addresses. Say, I mean the end user say he thought he had been solved the patching, but when you go to Panda patch management, actually they tell you actually you can already patch on Microsoft product, but the like Java runtime error or other like Adobe actually never address the issue. So that's why they say Panda can give him more meaningful information about the system. And finally, because he want to know more about the environment and include the data, so they buy our advanced reporting tool, provide the big data analytic for the existing for the IT department. So they doing data mining and then also integrate with the existing SIEM to get more rich information about the existing endpoint and the network information. Yeah, this is a BDO. Yeah, next. So this is another Panda Identity Defense case reference. Industry is education. So it's from US. So they're using the Panda Identity 360, about 300 license, not much, but they need some customer actually they went way beyond traditional antivirus product. So the traditional antivirus product, they only can protect the no malware. But when they have a new ransomware, actually
the traditional antivirus can't provide you any protection. Why? Because in every day in the market, they have more than 1 million ransomware in the come out. So the traditional antivirus is always based on the signature. So you can be calculate one programmer in a day can produce how many signature in order to protect you. So maybe 100 or 1,000, but they have 1 million of a daily basis to come out new thing. So actually in traditional antivirus is not enough to support the existing environment. So the customer, they think I need to have a product they able to protect not only no malware, but important is protect unknown malware. Then they go back to the Panda to talk to us. Then Panda, what we can do in Panda, we have two engine inside to our agent. First is a signature base. This is traditional protection on the existing no malware. But on top of this one, we also have the machine learning engine in the agent. So the agent can detect if I saw the site is a suspicious traffic, which I'm not sure is a malware or ransomware. Then the agent will use the machine learning technology to study about this file pattern algorithm. So from there we know this is a ransomware or not. So there's been a two protection layer protection in your engine. Then in terms of this one, what the advantage to the end user is actually no need worry about the need to have a person sitting there to doing the troubleshooting, because they fully can automatically detect, respond, and solve the problem. So that's why this customer choose our solution. Okay, next. So another case is a intellectual property company, cloud and model. Is across a multiple country. So one more thing that you know is Panda is a fully cloud solution. So if your customer currently located in Cambodia, maybe in Malaysia or Indonesia, you also can use the same interface to monitor and configure for all the user across every country. So they are one of the advantage. On this customer using a patch management by AD360. So the customer facing is they want the efficient solution to protect their 26 of it in the country across Europe and Latin. So because the on-prem solution may not be suitable solution because they require the big bandwidth from the HQ to manage other place. So but Panda Additive Defense 360 and Patchman offer this cloud solution, which I don't care where you are, but we can doing SIM conversion can push out to everyone in the world. Okay, and then we also able, because you cost a lot of country, the next challenge is how can I make sure all my staff can update the patch on time. So in the Panda, right, what we can doing is we can doing the central management for you across all country. Then we can set where what patch the user must be updated and then pushed out to the every single individual in the central management console, regardless of where are you. I don't care you are Jinder or Brazil, I also can push out. And then on the important part, because it's a big company, you maybe require ISO requirement. So our Panda actually have been passed ISO and IEC 27001 standard. So if using our solution, then it also can help your company to achieve the ISO standard. Okay, next. That's all for a case study. Okay, then do you need me doing some demo? Yes, please. Okay, can you share? Please, can you share? Allow me to share screen. Okay, yeah, better. Keep on coming in your way. Okay, it's here. So this is a Panda login account. So how you log in? So from here the login, right? So you actually basically you have few things can do.
If you have the multiple location, you have license, then you can set different location and then doing management. From here, like, let's say I can share you, and maybe I go to this one. This is console. This customer console. So on this customer, what you can detect here is they're able to show you they currently have a 5 license have been installed, the 83 sales license, and then in the office, right, I also detected the 20 computer have been discovered, but these 20 computer are not been managed by Panda yet. So then you have an idea of how many devices you have. And then another thing, right, as a the support guy or IT guy, when firstly go to dashboard, the first page important see any malware in my office or not. So in here we show yet there is a malware happen here. So when here I click on the endpoint, so what we can do is there is show you there is a ransomware detected is around here. So in which path, which location, and then what's the attacker name, okay? And then what action we can be done here. So for example, here we show that we have been quarantined this file to execute. So the meaning is this file is quarantined, cannot execute anymore. Then to tell you what, your network is still on safe because the file have been quarantined. Okay, of course you can go to you can see what he did try to do, or what action he been trying to do here. So you want to know what problem of this one. So this problem is a T-general quarantine. The second part is what? So computer is this is a computer the impact search Google or search for total. So you want to know what is happen on this guy, but this guy is very lucky. He haven't have any action. We already detected him, so that's why you are safe on that. So you want now I want to know, wait, what is this guy doing? So I just go to click on this virus doctor. They will tell you file in initial file. So what's a public document CSC? So what is a bit how they classify this ransomware? Okay, when it detected on here, right, the meaning is what is the information, what is the role, what the behavior, everything will show in the outside. Okay, let me jump to back here on status page, and then on the status page, right, so another function we call patch management. So in this case, I have 5 computer have been installed Panda 83 so with patch management license. So you can see currently how many program have been end of life, but I still using. So you click on it on this PC computer, all the version they listed here have been now end of life, but I still using. But when I still using this one, anything wrong? Or actually no, nothing wrong. But if this OS have a vulnerability we did not handle properly, the ransomware could be using the local in here to attack your server or computer. Okay, another thing you need to know here, a real patch. So always why we need to take care of our patching in our server or computer, because all the attack start from explore and find your vulnerability, try to attack. So the vulnerability should become from the critical part, like this one, Sun Java runtime environment, Sun 6 update, you should update. And then security community update for Windows 10 version, January 8, 2019, but you did not have any action to update. Then that's why they advise you to update. So in the patch management, right, you can doing one thing. I think as an admin, so I role now is admin. So I want my guy to doing installation of this patch. What I can do is I can schedule installation. When maybe I want to set it on tonight 11:30 p.m. Using a command local time, run when the command is turned on, or no repeat. Then after that, save. So I will create the schedule on tonight 11:30.
I will push the patch to this PC. Okay, so this is thing we can do on the schedule on push. Okay, of course you can ask the PC, I want to install now. So install patch now. So this is called remote configuration of the device, and then they're able to do patch for you. This is an intelligent way of doing it. Okay. And then beside this one, in the our computer on the AD so they not only can give you the protection on the endpoint ransomware wireless, we normally call it. They also you can set the policy can doing the device control. So for example, you can enable a device control, you don't want USB, then you can block access, or only read access or read write access. So you can up to you to decide what should you do on about this. Of course, GD, Bluetooth, mobile device, imaging device, or modem. So we can use it to control the endpoint devices. Okay, and then also on the web access control, because nowadays I just heard your Cambodia now is locked down, so a lot of people work from home. So what we can do is they bring back the laptop to the home, we can set, maybe I want to make sure my staff during 8 o'clock until 6 o'clock Monday to Saturday, but I not allow him to down material occasion code wherever. So I select already. The meaning is when until the time during the 8 o'clock until 6 o'clock, the user itself, they all allowed go to the selected category file. Okay, so this is a content field web access control to the staff. So but other than the 8 to 6, you can go to anywhere you like. So they call it the web access control. Okay. So I think this is a last thing I can demo for you guys. Besides, any question you want to ask? If no, then I need to pass back to Danny. Hey, you know, you can, yeah, you can pass. Yeah, Danny can take over back. Thank you, Fong. Guys, do we have any questions from our customers? បាទសួស្តីបងៗទាំងអស់គ្នាបងៗមានសំណួរពាក់ព័ន្ធទៅលើការធ្វើ demo ពីខាង Mr. Phong ទេបងបើសិនជាបងមានសំណួរអាច raise មកខាងពួកខ្ញុំឬមួយក៏បងអាចឆាតនៅក្នុងឆាតបានណាបងអូខេអញ្ចឹងដូចជាអត់មានសំណួរពីខាងបងបន្ថែមទេអញ្ចឹងខាងពួកខ្ញុំបន្តទៀតអូខេអញ្ចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំបង្ហាញទៅលើ promotion ដែលពីខាងខ្ញុំកំពុងតែធ្វើបច្ចុប្បន្នបាទបច្ចុប្បន្នគឺខាងពួកខ្ញុំកំពុងតែធ្វើ promotion មួយតាក់ទងទៅលើការ train ឬមួយក៏ការ Hold on, Matisak. Sorry, brother. Sorry, brother. We have one question at our chat box. Yes, we have one question from our chat box. Yes, from Supang Nakong. Okay, the question right is Panda Adaptive Defense 360 can use with server and client with the same license, right? Anyone wants to answer that? Oh, thank you, Danny. Danny already answered it. Okay. Is there any other questions? Okay, bro, you can go ahead. Thank you. Thank you for this. I can go ahead with your presentation. Okay.
បាទសួស្តីបងទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបង្ហាញមួយសារទៀតទាក់ទងទៅលើ promotion បាទ promotion នេះគឺយើងធ្វើសម្រាប់អតិថិជនថ្មីឬមួយក៏អតិថិជនដែលគាត់កំពុងតែប្រើ firewall ដែលជា brand ផ្សេងដូចជា FortiGate ឬមួយក៏ Cisco ASA ឬមួយក៏brand ផ្សេងៗទៀតអញ្ចឹងណាបងមានន័យថាបើសិនជាធម្មតាអតិថិជនពេលដែលគាត់ចង់ទិញបុក voice card ដែលគាត់អត់មាន existing បុកគឺគាត់ត្រូវទិញជាមួយនឹងបុកថ្មីក្នុងតម្លៃមួយដែលវាខ្ពស់អញ្ចឹងណាបងបាទឧទាហរណ៍ដូចជា item ទី1នេះគឺ model M370 អញ្ចឹងបើសិនជាអតិថិជនគាត់ទិញបុកថ្មីគឺអាចថាតម្លៃវាអាចខ្ទង់2965អញ្ចឹងណាបងក៏ប៉ុន្តែឥឡូវនេះគឺយើងមាន promotion មួយមានន័យថាអតិថិជនថ្មីដែលអត់ទាន់មាន voice card ប្រើទេឬមួយក៏អតិថិជនដែលគាត់មានបំណងចង់ trade in ពី firewall brand ផ្សេងដែល model ចាស់ដែល end of life ឬមួយក៏ end of support អញ្ចឹងអាចដោះដូរជាមួយនឹងខាងពួកខ្ញុំបាននៅក្នុង promotion នេះគឺជា model trade up box ដែលតម្លៃវាគឺវា special មានន័យថាបើយើងប្រៀបធៀបជាមួយនឹងបុកថ្មីគឺតម្លៃ2900អញ្ចឹងអតិថិជនអាចទិញក្នុង program promotion នេះនៅក្នុងតម្លៃតែ2305ទេបាទអញ្ចឹងតម្លៃនេះគឺជាតម្លៃសម្រាប់end customer ឬមួយក៏អតិថិជនដែលគាត់ប្រើប្រាស់ស្រាប់បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះគឺយើង promotion គឺយើងមាន3 item អញ្ចឹង item ទី1គឺ model M370 ជាមួយនឹងbasic security រយៈពេល1ឆ្នាំ item ទី2គឺ model M470 basic security រយៈពេល1ឆ្នាំដូចគ្នាហើយនឹង item ទី3គឺ model M470 ជាមួយនឹង basic security រយៈពេល3ឆ្នាំបាទអញ្ចឹងដូចដែលបងឃើញតម្លៃនៅលើនេះហើយគឺជាតម្លៃ special បើយើងប្រៀបធៀបជាមួយនឹងការទិញបុកថ្មីតែម្ដងគឺវាមានតម្លៃខ្ពស់ជាងបាទហើយលក្ខខណ្ឌទូទៅគឺនៅក្នុងហ្នឹងតម្លៃដែលបានបង្ហាញហ្នឹងគឺអត់ទាន់បានបូកបញ្ចូលជាមួយនឹង VAT 10% នៅឡើយទេហើយការធ្វើ promotion នេះគឺនឹងផុតកំណត់នៅថ្ងៃទី31ខែ12ឆ្នាំ2021បាទឬមួយក៏អាចធ្វើដល់រហូតដល់ការលក់គ្រប់ចំនួនដែលបានកំណត់អញ្ចឹងណាបងបាទអញ្ចឹងចំពោះ promotion នេះដែរតើពីខាងបងមានជាចម្ងល់ឬមួយក៏សំណួរពាក់ព័ន្ធទៅលើការទិញហ្នឹងទេបងសួស្តីបងអូខេអញ្ចឹងបើសិនជាបងអត់មានសំណួរឬមួយក៏ចម្ងល់បន្ថែមទេអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីចប់ webinar ខ្ញុំនឹងផ្ញើ promotion នេះជូនទៅបងតាមរយៈ email បន្ថែមទៀតអញ្ចឹងណាបងបាទអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាឥឡូវនេះយើងដល់ season ចុងក្រោយហើយគឺតាក់ទងទៅលើ lucky draw Okay, so Eleanor, you can pass to my team Violet to handle on lucky draw part. Thank you, Vatisak. Over to you, Violet, to handle the lucky draw. Yeah, thank you Eleanor សួស្តីបងទាំងអស់គ្នាបងទាំងអស់គ្នាស្ដាប់សំឡេងខ្ញុំបានច្បាស់តែបង Hello បាទ Violet ឮច្បាស់ អូ
ខេអរគុណច្រើនបងសម្រាប់ការឆ្លើយតបហើយក៏អរគុណសម្រាប់ការចូលរួមតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់របស់បងទាំងអស់គ្នាចាហើយមុននឹងបញ្ចប់កម្មវិធីរបស់យើងពួកខ្ញុំក៏បានរៀបចំនៅ Lucky Draw ជាវត្ថុអនុស្សាវរីយ៍មួយចំនួនសម្រាប់ជូនបងដែលសរុបទាំងអស់គឺយើងមានចំនួន5រង្វាន់នៅក្នុងនោះមានអាវយឺត voice card មាន3រង្វាន់ក៏ដូចជាកែវចម្រោះស្រាក្រហម voice card ចំនួន2រង្វាន់ប៉ុន្តែមុននឹងបញ្ចប់មុននឹងធ្វើការចាប់រង្វាន់ខ្ញុំសូមពឹងបងទាំងអស់គ្នាជួយបំពេញនៅ feedback form តាមរយៈ link ដែលផ្ញើនៅក្នុង chat ក្នុងបុក chat អញ្ចឹងបងជួយបំពេញឲ្យពួកខ្ញុំផងដើម្បីងាយស្រួល team របស់ខ្ញុំគាត់នឹងធ្វើការតាក់ទងទៅបងបន្ថែមទៀតបើសិនជាមានការងារអីដែលយើងអាចជួយសម្រួលបានអញ្ចឹងណាបងចាហើយនេះគឺជាឈ្មោះបងដែលបានចូលរួមដែលខ្ញុំ take note នឹងទុកចាប់រង្វាន់ហើយសម្រាប់បងដែលគាត់ត្រូវរង្វាន់ហើយសូមបងជួយទម្លាក់លេខទូរស័ព្ទនៅក្នុងបុកឆាតឲ្យខ្ញុំផងព្រោះថាមានបងខ្លះអញ្ចឹងគាត់ចូលរួមមកអត់បាន register មុនអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងទៅធ្វើឲ្យយើងខាងក្រុមការងារខ្ញុំអត់មាន contact តាក់ទងទៅបងទេអញ្ចឹងបើសិនជាបងត្រូវរង្វាន់សូមបងជួយទម្លាក់លេខទូរស័ព្ទនៅក្នុងប្រអប់ឆាតឲ្យខ្ញុំផងចាអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការចាប់រង្វាន់3រង្វាន់ជាមុនសិនពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងរង្វាន់អាវយឺត voice card អញ្ចឹងចាំមើលថាតើរង្វាន់ទី1នឹងបានទៅបងរូបណាអញ្ចឹងយើងចាប់តាមទាំងអស់គ្នាsorry សុំតើបងរង្វាន់របស់យើងចំអត់មានលេខអញ្ចឹងអត់មានឈ្មោះអញ្ចឹងណាខ្ញុំសូមធ្វើការចាប់រង្វាន់មួយសារទៀតអូខេចាចូលរួមអបអរសាទរបងឧត្តមតែគាត់ឈ្នះនៅរង្វាន់អាវយឺត voice card ពីក្រុមការងារក្រុមហ៊ុន Andromeda ចាសួស្តីបងឧត្តមសួស្តីបងឧត្តមកំពុងតែនៅចូលរួមជាមួយនឹងពួកយើងដែរឬមួយក៏អត់ទេបងហ្នឹងហើយគាត់បានតម្លាក់លេខទូរស័ព្ទហើយអូខេចាអញ្ចឹងក្រុមការងារខ្ញុំនឹងតាក់ទងទៅបងបន្ទាប់ពីសិទ្ធិ lockdown ណាបងជាមួយនឹងការចែកកាដូជូនបងចាអរគុណច្រើនចាអញ្ចឹងរង្វាន់អាវយឺតបន្តខ្ញុំនឹងធ្វើការចាប់នៅបន្តទៀតចាមកឈ្មោះបងឧត្តមដដែលក៏ប៉ុន្តែមុននេះចាប់រួចហើយអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការចាប់នៅសារទៀតដើម្បីបកគោលរង្វាន់នេះឲ្យទៅអ្នកផ្សេងចាចាប់ចំតែអត់មានឈ្មោះអញ្ចឹងនេះខ្ញុំសូមទោសដល់បងផងដោយសារតែមុននេះខុសបច្ចេកទេសពីខាងខ្ញុំបន្តិចដែលខ្ញុំអត់បានមើលទៅលើ
រង្កងរង្វង់របស់យើងឲ្យបានច្បាស់រង្វាន់ទី2បានទៅបងចន្ទថាសួស្តីបងចន្ទថាឡូចាសួស្តីបងអបអរសាទរដែលបងបានឈ្នះរង្វាន់អាវយឺត voice card ពីក្រុមហ៊ុន Andromeda ពួកខ្ញុំបាទចាអញ្ចឹងបងជួយទម្លាក់លេខទូរស័ព្ទរបស់បងនៅក្នុងប្រអប់ឆាតផងក្រុមការងាររបស់ខ្ញុំនឹងតាក់ទងទៅបងក្នុងការចែកអីវ៉ាន់ជូនបាទចាអរគុណច្រើនបងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការចាប់រង្វាន់អាវយឺតទី3ជូនបងទាំងអស់គ្នាចារង្វាន់អាវយឺតទី3នេះបានទៅបងកកដាឆេងសួស្តីបងកកដាសួស្តីបងកកដាបងបាននៅចូលរួមជាមួយនឹងពួកយើងដែរអត់ទេបងសួស្តីបងដូចជាគាត់អត់នៅម្នាក់អញ្ចឹងអាចបន្តទៀតណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការចាំវ៉ាន់បន្តទៀតមុនហ្នឹងខ្ញុំឮដូចជាសំឡេងបងស្រីនិយាយតែមិនដឹងថាសំឡេងខាងបងឬក៏ខាងបងកកដាខ្ញុំឃើញនៅក្នុងEndpoint គឺដូចជាមានកកដាណាប៉ុន្តែមិនមែនឆេងទេកកដាសួនតែគាត់នៅខាងសម្រាប់ពិសាអូខេអញ្ចឹងបើគាត់អត់នៅចូលរួមជាមួយពួកយើងទេខ្ញុំនឹងធ្វើការចាប់រង្វាន់បន្តទៀតចាអបអរសាទរដល់បងសរឿននៅសរឿនសួស្តីបងបាទអរគុណច្រើនបាទសួស្តីចាអបអរសាទរផងបងដែលបានឈ្នះរង្វាន់អាវយឺត voice card ពីក្រុមហ៊ុនយើងខ្ញុំចាអញ្ចឹងក្រុមការងាររបស់ខ្ញុំនឹងតាក់ទងទៅបងបន្ទាប់ពី webinar ចាបាទអរគុណច្រើនគេអញ្ចឹងសម្រាប់អាវយឺតរបស់យើងគឺយើងបានចាប់រួចហើយចំនួន3រង្វាន់អញ្ចឹងជាបន្តទៀតហ្នឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការចាប់រង្វាន់ជាមួយនឹងកែវចម្រោះស្រាក្រហមរបស់ Watch Card ចំនួន2រង្វាន់ទៀតចាសម្រាប់រង្វាន់ចម្រោះកែវចម្រោះស្រាក្រហមរបស់យើងទី1បានទៅបងសុកសម្បូរសួស្តីបងសុកសម្បូរសួស្តីបងសុកសម្បូរមិនដឹងថាគាត់បានចូលរួមជាមួយនឹងពួកយើងដែរឬមួយក៏អត់ទេនេះគាត់នៅក្នុងហ្នឹងតែម្នាក់តែប្រហែលជាគាត់នៅ on screen ណាសួស្តីបងសុកសម្បូរបាទសួស្តីអបអរសាទរផងបងដែលបងបានឈ្នះរង្វាន់កែវចម្រោះស្រាក្រហមពីយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាបាទអរគុណចាអញ្ចឹងបងជួយទម្លាក់លេខទូរស័ព្ទរបស់បងចូលនៅក្នុងប្រអប់ឆាតឲ្យពួកខ្ញុំផងដើម្បីងាយស្រួលពួកខ្ញុំតាក់ទងទៅបងពេលដែលចែកអីវ៉ាន់ហ្នឹងហើយ
ចាអរគុណច្រើនបងចាអញ្ចឹងយើងនៅសល់តែរង្វាន់មួយទៀតទេសម្រាប់កែវចម្រោះស្រាក្រហម voice card របស់យើងអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការចាប់រង្វាន់បន្តទៀតចាចំឈ្មោះបងសុខសម្បូរដដែលអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្វិលភាសាទៀតចាមុននេះដូចជាចំឈ្មោះបងចន្ទថាភាសាហើយតើវាបងបាទមុនចំឈ្មោះខ្ញុំម្ដងចុះអូខេអញ្ចឹងសំទោសបងអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្វិលភាសាទៀតចាចូលរួមអបអរសាទរជាមួយនឹងបងស៊ីថនវ៉ាន់សួស្តីបងស៊ីថនក៏អត់បានចូលរួមទេម្លាក់អញ្ចឹងអាចបន្តមួយទៀតណាអូខេបងចាអបអរសាទរដល់បងអៀមអក្សរាសួស្តីបងអក្សរាគាត់បានលេះចេញហើយម្លាក់គាត់លេះចេញមុនហ្នឹងណាអូខេសោកស្ដាយមែនទេអបអរសាទរដល់បងប៊ុនណេតសួស្តីបងប៊ុនណេតគាត់អត់នៅផងស៊ីគាត់ទៅបាត់ហើយមុននឹងឃើញគាត់ចូលរួមដែរឥឡូវគាត់លេខចេញមុនអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការចាប់រង្វាន់បន្តទៀតចាអបអរសាទរដល់បងសុបញ្ញាគង់សួស្តីបងសុបញ្ញាសួស្តីបងសុបញ្ញាណែម្លាក់គាត់បានឆាតនៅក្នុងឆាតរបស់យើងគាត់បានផាសលេខទូរស័ព្ទហើយអូខេអញ្ចឹងចុងក្រោយគឺយើងរកអ្នកឈ្នះរង្វាន់កែវចម្រោះស្រាក្រហម voice card របស់យើងឃើញហើយអ
អញ្ចឹងខ្ញុំក៏សូមអរគុណដល់បងទាំងអស់គ្នាម្ដងទៀតសម្រាប់ពេលវេលាដ៏មានតម្លៃក្នុងការចូលរួមជាមួយនឹង webinar របស់យើងហើយសង្ឃឹមថានឹងបានជួបគ្នាម្ដងទៀតជាមួយនឹង webinar ក្រោយៗThank you, Eleanor and Phong. Thank you, everyone. For your cooperation today. Okay, thank you, everyone. Thank you, Andromeda team. Thank you to all our customers who have attended today. Yes, and you all stay safe. Take care, everybody. Yeah, thank you, sister. Thank you, Okay. Phong, and thank you, Da and Pongsak. Okay, thank you everyone. Stay safe. Thank you. Bye. Bye. Take care. Bye bye. Thank you អរគុណ